Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel bir batik ipim var. Şöyle bakın harika bir renk geçişleri var. Az kalın bir ip. Bununla harika bir model başlayacağım. Şişlerim 4,5 numara. Modelimiz oldukça güzel, kolay, gösterişli bir model. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimizi alarak başlayalım. Bu şekilde birinci ilmeğimi aldım. Bu model için ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları artı 1. Yani her model 2 ilmekten oluşuyor. Sonuna da bir ilmek ekleyeceğiz. Yapacağımız örgüye göre bu şekilde ayarlayıp modelimizi tam denk getirerek kurabiliriz. Ben şöyle küçük bir anlatım yapacağım için az bir ilmek sayısına ihtiyacım var. Hemen sayalım. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bir ilmek daha ekliyorum. 15 ilmekle modelimi kurmaya başlayacağım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İlk sıraya mahsus lastik yapmadığım için bir sıra ters örüyorum. Bir sıra ters ördükten sonra modelimi kurmaya başlayacağım. Eğer siz lastik yaptıysanız lastiğinizin ön yüzüne geçerek modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Evet, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Arka yüzünde bir sıra ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzünde birinci sıradayım. Birinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ilmek ördüm. Daha sonra sıradaki ilmeğimin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Bir artırma yaptım. Şişime yani bir kez doladım. Daha sonra bir düz ilmek ördüm. Bir ters ilmek. Sıradaki ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkartıp alalım. Daha sonra bir artırma yapalım. Sıradaki ilmeğimizi düz olarak örelim. Bir ters ilmek. Sıradaki ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkartıp alalım. Bir artırma yapalım. Daha sonra sıradaki ilmeğimizi düz örelim. Arada bir ters ilmek. Sıradaki ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Bir ilmek artırma yaptım. Daha sonra sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Birinci sıra ön yüzünde yapacağımız işlem bu. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Sıra sonunda bir ters ilmek, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Birinci sırayı tamamladık. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düz. Düz olarak ördüm. Daha sonra ipimi kendimden tarafa aldım. Bu üçlü olan ilmeğimi 1, 2, 3. Üçlü olan ilmeğimin üçünü bir aldım. Ters örerek kestim yani tek ilmeğe düşürdüm. Bir düz, bir ters örüyoruz. Ters ördüğümüz üçlü ilmeğimiz. Üçünü bir aldım, ters ördüm. Bir düz, bir ters. Unutmayalım ters ilmeklerimizde üçlü olan ilmeğimizin üçünü bir alarak örüyoruz. İkinci sırada böyle devam ediyoruz. Bir düz, bir ters örerek
Tersler bu üçlü ilmeğin üçünü bir alarak. Sıra sonunda bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci sıramızı tamamladık. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Modelimiz 4 sıradan oluşmakta. Hep bu 4 sıranın tekrarını yapacağız. Üçüncü sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonraki ilmeğim ters. Ters olarak ördüm. Buradaki ilmeğimi düz. Yani bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz ilmek örerek devam ediyoruz. Üçüncü sıra ön yüzünde. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Son sıramız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örerek devam ediyoruz. Evet, ipin bakın renk geçişi başladı. Ben böyle batik iplerde bu tonları çok seviyorum. Tam sonbahar renkleri. Şöyle güzel ağır bir görüntüsü oluyor. Evet, modeli bir kez kurduk arkadaşlar. Bakın model böyle devam edecek. Tabii ilerledikçe kendini daha da güzel gösterecek modellerden. Şimdi isterseniz bir kez daha kuralım. Şurada birinci sırada ne yaptıysak aynısını başlıyoruz. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim ters. Ters ördüm yani. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters ördüm. Bu düz olan ilmeğe gelince önce sıradaki ilmeğim yani arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Daha sonra bir artırma yaptım ve ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. Bir ters ilmek arada, düz ilmeğe gelince arka boşluğundan bir ilmek çıkartalım, alalım. Daha sonra bir ilmek dolayalım şöyle ve sıradaki ilmeğimizi düz örelim. Böyle devam ediyoruz. Birinci sıra ön yüzündeyiz. Bu modeli lastik üzerine de yapabilirsiniz. Böyle lastiksiz de kullanabilirsiniz. Model lastik istemiyor. Kendi lastik gibi bir model. Şöyle esneyebilen. Evet, düz ilmeğe gelince önce arka boşluktan bir ilmek çıkardım, aldım. Daha sonra bir artırma yaptım ve sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Bir ters, arka boşluktan ilmek çıkardım. Bir artırma yaptım. Daha sonra sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Bir ters ilmek, bir de kenar ilmeğimi düz örerek birinci sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonraki ilmeğim düz. Düz olarak ördüm. Bu üçlü ilmeğe gelince ipi kendimden tarafa aldım. Üçünü bir toplayarak kestim. Tek ilmeğe düşürdüm. Yine ilmek sayımız aynı. Bir düz, bir ters örüyoruz. Tersleri şu üçlü ilmeğin üçünü bir alarak. Bir düz, bir ters. Tersler bu 3 ilmeği bir alarak örüyoruz. Bir düz, bir ters. Düz olan ilmeği tek, ters öreceğimiz ilmeği bu üçlüye alıyoruz. Aldım ve ters ördüm. Bir düz, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım.
Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz örerek sıramızı tamamlayalım. Terslerimizi ters, şu üçlü aldığımız ilmeği de düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Son sıramız dördüncü sıra arka yüzünde farklı bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örerek devam edelim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modeli 2 kez kurmuş olduk. Bakın model hep bu 4 sıranın tekrarından oluşacak. Gayet güzel, şöyle kabarık kabarık görünen bir model. Bir parça da daha önce yapmıştım. Şöyle göstereyim. Bunu da daha önce yaptım, hazırladım. Modelin ilerlemiş hali böyle olacak. Bakın yumuşacık, şöyle lastik gibi bir model. Şöyle esneyen. Büyük parçada şöyle tam renk geçişleri de belli oldu. Model daha da güzel görünüyor bence. Arka yüzü de bu şekilde. Her iki tarafında kullanılabileceği gayet güzel ve gösterişli. Özellikle kışlık örgülerinizde tercih edebilirsiniz bu modeli. Atkı yapabilirsiniz. Bere, hırka, süveter, bebek battaniyesi hepsinde kullanabileceğiniz güzel model. Modelin ilerlemiş hali böyle arkadaşlar. Sizler de nelerde kullanacaksınız bu modeli? Onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ha bir de şunu göstereyim size. Bu parçam 39 ilmek. 39 ilmekten oluşuyor. Atkı yaparsanız bu ölçüde de yapabilirsiniz. 2 daha da artırabilirsiniz. İstediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Yani size fikir olsun, bu 39 ilmekten şişim 4,5 numara. İpim az kalın bir ip. Eğer ipiniz ince ise ilmek sayınızı daha da fazla tutabilirsiniz. Yetişkin için buna birkaç ilmek daha ekleyebilirsiniz. Yani 41, 43, 45 öyle devam edebilir. Atkı yapacaksanız. Evet arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.